Olu lusasazo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC Auckland Park eRhawutini naze ziphambili. Kuqabuke umbhodamo kwiYunivesithi Walter Sisulu kwikhampasi yaseMpuma Koloni emva kwezityholo zokudutyulwa kubulawe umfundi logama ababini bonzakele kuqhankqalazo lwenzeke ebutsheni bemini yanamhlanje. Mandisibulisele kuni emakhaya, hlalani phantsi kaloku nilinde xa siza kuniphakela kuvimbe esinilungiselele wona namhlanje. Kuqhambuke umbhodamo kwiYunivesithi Walter Sisulu kwikhampasi yaseMpuma Koloni emva kwezityholo zokudutyulwa kubulawe umfundi logama ababini bonzakele kuqhankqalazo lwenzeke ebutsheni bemini yanamhlanje. Ingxelo zithi iqela labafundi belichochola indlu yomsebenzi weliziko ngelixa kutshiswa ngerhuluwa nekukhokelele ekuphumeni komphefumlo womfundi omnye. Ukuva banzi ngalomba siqhagamshelana nentatheli yethu Fundiswa Mhlekude. Fundiswa, siyakwamkela. Ungakhe usixelele kwenzeka ntoni kanye? Enkosi, ndizibulisele nakubaphulaphuli silapha ngaphandle kwamasangwe eYunivesithi iWalter Sisulu apha kule campus yaseNelson Mandela Drive, apho ke sive ukuba baye abafundi ngenxa yezinto abangazonwabelanga eziqhubeka apha ngaphakathi eziquka ukungalungiswa kwendawo abahlala kuzo, nalapho bathi bakhalazela ukuba abanazo ifridge, abanazo imicrowave, abanazo nkqu izitovu ezi zokupheka. Bathatha isigqibo sokuba bazoqhankqalaza apha esangweni leYunivesithi, nalapho ke bathe besalungiselela ukuza badibana batyhola ukuba baye badibana nomphathi lo wezindawo bahlala kuzo, abathi ke uye wavulela ngerhuluwa kwadubuleka umfundi omnye owenza unyaka wesithathu apha eYunivesithi. Kwabe sekudubuleka nabanye abafundi ababini. Bathi ke umfundi lo oswelekileyo yena uswelekele xa efika esibhedlele logama abanye abafundi siva ngoku nge-SRC ukuba basendleleni bakhululwe esibhedlele. Kodwa ke eyona nto bathi bayazikhalazela abafundi, bakhalazela ukuba ezi zinto sendizikhankanyile zokungabi nazo, zokungalungiswa kwe-residences ezibahlala kuzo. Bakwakhalazela nenkampani yoonogada abathi bathi xa benezikhalazo zabo besiyoqhankqalaza besebenzisa ilungelo labo lokuba bakwazi ukuvakalisa izikhalazo zabo, bafike oonogada babadubule. Bathi ke ezo zinto kudala beziphakamisa nakubaphathi aba beYunivesithi, kodwa kude kuzoba namhlanje azikalungiswa ezo zinto. Enye yezinto abazikhalazelayo ke bathi ngumba wamanzi ashushu nekunyanzeleka ukuba basebenzise okanye bahlambe ngamanzi abandayo. Bakwakhalazela nokuba imigaqo nkqubo esetyenziswa ngumphathi lo wendawo ezihlala abafundi abayithandi, ngoba bathi mhlawumbi baxelelwa ukuba akuvumelekanga ukuba babe neendwendwe okanye bandwendwelwe ngabantu. Mhlawumbi akuvumelekanga nokuba bahambe bayofunda ebusuku ngapha kwentsimbi ye-10 ebusuku. Akusavumelekanga nje abafundi abaya ngaphakathi bengekho kwindawo abahlala kuzo. Zezo zinto ke ezi bathi bayazikhalazela. Bathi kudala ke beziphakamisa nakubaphathi beYunivesithi, kodwa abade bazilungise ezo zinto. Yiloo nto ke ngoku bede qhankqalaza apha namhlanje sekukho ngoku abafundi abadutyulwayo. Amapolisa ke ayiqinisekisile lo ngxelo yokuba ngenene ukhona umfundi othe wadutyulwa. Bathi ke bazawuphanda, kodwa okwangoku awukabikho mntu ubanjiweyo. Nithini kwigumbi lendaba? Sibambe ngazo zibini phaa kumhlekude eseMpuma Koloni. Luyaqhuba uphando ngokusweleka kwayenkokheli ye-ANC uNkosi Albert Luthuli kwinkundla ephakamileyo eMgungundlovu. Ngoku siqhagamshelana netatheli yethu Simphiwe Makhanya. Simphiwe, siyakwamkela. Khasixelele namhlanje kuvele ntoni enkundleni? Sakwethu ngibingelela kuwena kanjalo nombukelo wendaba ngalesi sikhathi. Impela ke usuku lwesibili lwesigcawu ke lesi esiphenya ngokudlula noma singathi ke sokukhothama kwenkosi uChief Albert Luthuli owaye ngumholi weqembu lezombusazwe iAfrican National Congress. Namhlanje ke obekhona ebhokisini lofakazi uColonel Johan Steyn. Uzokhumbula ke ukuthi uColonel Johan Steyn ungomunye esingathi ke wabaphenyi abangaphansi kophiko lwamaphoyisa
amaphoyisa kuleli abaphenya ke kabanzi ke ngalolu daba lokukhothama kwenkosi uAlbert Luthuli. Asekubalulile ke ngaphambili lapha enkantolo ikhona ukuthi ngokophenyo labo kuyavela ukuthi ke kunzima esingathi ke ukuthola olunye ulwazi olumqoka ikakhulukazi malungana naso isigameko lesi ekuthiwa ke senzeka sokuthi ke inkosi uChief Albert Luthuli ishayiswe isitimela lapha endaweni yase Groundville. Akushoyo ke umnumzane uStein ukuthi phakathi kwezingqinamba ababhekene nazo ke opinion labo ukuthi umshayeli wa leso sitimela ngaleso sikhathi kanjalo nalabo ayisebenzisana ke nabo abazange bakwazi ke ukubathola. Okunye ke futhi singathi ke mhlambe kumqoka ukuthi sikubalule ukuthi kuyavela ukuthi ke ngalesa sikhathi ke imantshi eyayikhipha engathi ke isinqumo malungana nokuthi ke kwenzakalani kuze kudlule emhlabeni inkosi uAlbert Luthuli. Kusobala ke manje ngokophenyo lwabo amalungu amaphoyisa neNPA lapha kulesigcawu ukuthi kwaba vele kukhona isandla semfeno ukuthi ke imantshi yangaleso sikhathi yakhipha isinqumo okusempeleni udaba lingakafiki ngisho ukufika esingathi ke ezithebeni zayo enkantolo nokusho khona ukuthi vele kakade lokho umndeni wakwaLuthuli okhononda ngakho ukuthi ke cha lo mbiko owakhishwa malungana nokudlula emhlabeni kwenkosi uAlbert Luthuli akuwona wona kahle kahle umbiko kufanele ngabe ke wakhishwa yilokho ke namhlanje okusavelile enkantolo. Nawo umndeni wakwaLuthuli ukhona ke namhlanje njengalokho ubukhona siqala lesigcawu ke izolo sike sabona ke futhi nabanye abaholi ke esingathi ke bezombusazwe kakhulukazi lapha esifundazweni bekhona ke nabo lapha enkantolo. Kuzokhumbuleka ukuthi kuze kufikwe kulesigaba esikusona nje namhlanje umndeni wakwaLuthuli wakhononda vele kudala ukuthi wona ngokubona kwawo nangokuqonda kwawo ukukhothama kwenkosi akwenzekanga ngalendlela uhulumeni wencindezelo owathi kwenzeka ngayo. Ngaleso sikhathi ke kwaba khona esingathi ke uphenyo ngemuva kokukhothama ke kwayo inkosi nolwathola ukuthi inkosi yalinyazwa iguzu lesitimela lapha endaweni yase Groundville. Kepha ke ngoba selivulwe kabusha lo phenyo umndeni ke uthi unethemba lokuthi egcineni bazokwazi ukuthola esingathi ke impendulo namaqiniso malungana nokuthi ke kwenzakalani ngesikhathi ke kuze kholele kutheni ke noma sithi kwenzakalani okwahulile ekutheni ukukhothama inkosi uChief Albert Luthuli. Lesigcawu ke sizoqhubeka cishe amasonto nje amabili ezayo ngoba kulindeleke ukuthi siphothule ngomhla ka16 ke kuMay kulenyanga esizoyiqala. Kepha ke njengamanje esisakwazile nje ukuthola ukuthi sizwe ukuthi labaphenyi abakhona ngaphansi kophiko lamaphoyisa iNPA bajube lapha ukuthi bazokwethula ubufakazi ikuphi abasekwazile ke ukuthola. Njengamanje ke sesasekhefweni isigcawu soqhubeka ngemuva nje kwehora lesibili sibuyisele intambo kweNegoli. Sibamba ngazo zibini. Iyaqhuba isession yokufumanisa ukuba liza kuqhuba kusini na ityala lorhwaphilizo nonaniselwano ngemali yethenda yokususa uphahla lweasbestos kwizindlu nekutyholwa ukuba yanikezelwa ngendlela engafanelekanga. Owayesakuba inkulu baphathiswa kwiphondo laseFreystata nosisiba jikelele we-ANC phakathi konyaka ka-2017 ukuya ku-2021 umnumzana uAce Magashule uphakathi kwabatyholwa kweli tyala. Masikhawuleze sithume umntwana evenkileni sawuphinde sibuye kungekudala. Amalungu ekomiti yesebe lezamapolisa eParlamente abongoza inkonzo yesipolisa ukuba anike ingqwalasela amatyala odlwengulo ngokufanayo nengqwalasela enikwa ityala lokudlwengulwa lwentwazana yaseMatatiyela. Amapolisa anika ingxelo kule komiti yaseParlamente ngomgama osele wanjiwe kuphando lokudlwengulwa kolusana oluneminyaka 7 ubudala laseMatatiyela eMpuma Koloni. Kutshola ngelithi lo nomngqushwana wadlwengulwa esikolweni sakhe salinde isithuthi ehamba ngazo ngo-Okthobha unyaka ophelileyo. Umphathi wezamapolisa umnumzana Senzo Mchunu uwakhanyela amahe ukuba uphando ngokudlwengulwa kwalentwazana luqalwe emva kweentshukumo zoluntu lukhalela urhuqa inyawo kwamapolisa kuphando ngezisiyelekhu. It is not true
that South African police waited until there was this kind of activism while we welcome it. I don't think we should avoid facts, even when there are difficulties. Facts must remain facts. The investigation was started soon after it was reported, as General Masimula reported. Whatever happened, whatever we can say about the investigation, but it's a fact that it was not started after the activism of the public. It was started before. Investigation by both the investigating officer and the forensic social worker. I emphasize again, they were involved right from the beginning after the case was registered in October. Ukuthini ndi esidlangalaleni kwezitsholo zokudlwengulwa kwalentwazana kuvuse isanqo kulo lonke eli de kwabanjwe imingcelele kwindawo eziliqela kubongoza amapolisa kuba ngaphinqa omfutshane enze kangangoko ukuphanda iziganeko zokuxhatshazwa nokuncikivwa kwabasetyhini nabantwana zizijama kungwini zamadoda ngenalusini. Umphathiswa kwi-ofisi yobumongameli ojongene nocwangciso nokubeka esweni amaphulo karhulumente uMaropene Ramakgopa uthi akungekhe kube kuhle kuba umongameli waseMelika uDonald Trump angayizimasi inkomfa ye-G20 neza kubanjwa kweli loMzantsi Afrika ngoNovemba walonyaka. Nangona kunjalo uRamakgopa uthi ilizwe laseMelika liza kube limelwe kule nkomfa, ebethetha kwintlanganiso yokulungiselela le nkomfa nebibanjelwe eSomerset West eNtshona Koloni. Iziphathamandla zamazwe e-G20 zingungelene kule ndawo ukwenza izicwangciso eziza kubuyela nazo emva ukuyokucebisa iinqununu zabo. Intlanganiso yesibini lena yeligqiza lophuhliso lwe-G20 kulonyaka. UMzantsi Afrika lilizwe lokuqala kwilizwekazi le-Afrika ukusingatha le ngqungquthela. Nangona kunjalo, umongameli waseMelika uDonald Trump ubhengeze ukuba angangakwazi ukuyizimasa yena le nkomfa ngenxa yeembono zakhe kwinto athi kukuxuthwa kwemihlaba kwanokubulawa kwamaqela amancinci ngokungenalusini kweli loMzantsi Afrika. Not only about USA and South Africa, but it is more about the multilateral institutions that are put in place to be able to deal with the greater good for the whole world. Therefore, we really do believe that it will be such an unfortunate situation if that happens. uRamakgopa ukwamkele ukutyunjwa kukamcebisi Jonas njengomthunywa okhethekileyo weli loMzantsi Afrika eWashington noza kubundukunya ubudlelwane beli borhwebo nezopolitiko. I really do believe that the president have chosen someone with a balanced experience that would be able to convince the USA and to show them what South Africa is actually made all about. So I do know without a doubt that Mr. Jonas will definitely come then with what is needed for the cooperation of South Africa and the United States to actually grow or at least be where it has always been. Kusenjalo, igqiza lophuhliso le-G20 lifuna ukuqinisekisa ukuba amazwe akhokhelisa uphuhliso lwemali noluza kukhawulelana nenjongo zophuhliso olungagungqiyo luka-2030. Iziphumo zale ntlanganiso ziya kuphumeza intlanganiso yabaphathiswa be-G20 neza kubanjwa ngoJulayi walonyaka. Impelaveki siya kuyo yeyepasika, elinye lamaxesha abalulekileyo kumakholwa enkolo yobuKrestu. Intatheli yethu uMlondi Rhadebe uncokole nonjikalwazi uSimangaliso Khumalo weYunivesithi UKZN othi eli xesha libaluleke kakhulu kwizigidi zamaKrestu kweli. AmaKrestu inkolo yawo isisekelo sayo ikulokho okwenzeka ngempela sonto yephasika ngesikhathi ke lapho umholi wabo omkhulu nokuyena umuntu owumsindisi kubantu abamaKrestu uJesu Kristu abulawa ngawo waze wabulawa ngoLesihlanu waze wayovuka ngesonto. Kunjalo ke sonke isikhathi abantu bahlala njalo belukhumbula usuku olubalulekile lapho kwashona khona abaholi babo, ikakhulu uma ngabe abulawa ngesihluku njengoba uJesu abulawa ngesihluku esiphambanweni, efela umzabalazo wakhe wokwakha umuntu ukuthi abuyele ebuntwini bakhe kuphume ubuntu
obubi bokulwa bodlame bokuxova-xovana empilweni yokungahlalisani kahle zonke lezi zinto esizicabangayo nokuqindezelwa kwabantu empilweni wayelwela lokho wayesebenzela lokho inkululeko yabantu ekuphileni kwasemhlabeni enyameni nangokomoya nangaso sonke isimo umuntu angasicabanga uJesu wayemelele lokho elwela abantu namalungelo abo ngendlela yewalwela ngawo wabulawa-ke amakholo akhe ayohlala njalo elukhumbula lolu suku ayohlala njalo eyiphakamisa le weekend abesekhumbula-ke nokunqoba kwakhe ukufa ngoba ukuvuka kwakhe ngesonto kwaqopha umlando omkhulu. Inkqubo i-Cutting Edge iza kutyhila iphepha elitsha okokuqala ngqa kule nkqubo inomsasazi nekulindeleke ukuba atyhile okokutsha kule nkqubo njengokuba iza kuqhubeka nokubhentsisa imiba ebalulekileyo ngokusomkela umsasazi omtsha wale nkqubo. Ondela siyakwamkela. Mandibulele kuwe Lisa. Uziva kanjani njengokuba ingumsasazi omtsha kwi-Cutting Edge? Libonga elikhulu kakhulu Lisa kuba iminyaka emininzi bendingumuntu osoloko lento kuthiwa ngu-behind the scenes ndisenza radio ngoku kum le yindawo entsha kum i-TV futhi endithembayo into kokuba ngokusebenzisana nabadidiyeli bale nkqubo Cutting Edge esele beneminyaka besebenza kuyo siza kwenza nangakumbi sizawuphanda nangakumbi ngamabali abantu kuba ukhumbule Cutting Edge inkqubo ndaba ephanda nzulu ngezinto ezenzekayo ekuhlaleni ebantwini izinto ezenzekayo imihla ngemihla ngoko ke nangegalelo lam leminyaka ndine 16 years in the industry so ndiyathemba into kokuba igalelo lam nokusebenzisana nabadidiyeli benkqubo ndaba Cutting Edge siza kuphathela lukhulu ababukeli. Njengokuba i-Cutting Edge iza kuba nesizini entsha ababukeli ekhaya ingayinto nabangayilindela. Njengoko senditshilo i-Cutting Edge yinkqubo ndaba ephanda ngezinto ezenzekayo kakhulu ebahlalini ebantwini. Umzekelo sinawo amabali kukho into entsha ibikhe yathanda uthethwa kumaqonga onxibelelwano ethi thatha lento sizawujonga amabali anjalo afana nabantu abenza izinto okuthiwa kukuthwala sizawujonga amabali angobuqhophololo sizawujonga amabali ongokuneliseki ngabahlali zizinto zikarhulumente kuba u-Cutting Edge ungumlomo wabahlali futhi sizama kakhulu ukuphanda ngezinto ezenzekayo ekuhlaleni. Khawusosikrobisa ke kwakho ngemiba eniza kuthi niphande kule season. Sizawuphanda imiba kanje ngokuba ndisitsho Lisa sawuphanda imiba umzekelo namhlanje ku-Cutting Edge ebusuku kuba ke le nkqubo iyadlalwa namhlanje ngentsimbi ye-9 ize iphindwe futhi ke nangengomso ngecala emva kwentsimbi yesibini sizawuphathela inqaku elungokuthwala. Ukuthwala ke nothi oku kokwenda ukuthwala koku kwabantu abazisebenzisela izinto zabo ukuze bafumane i-success sizakuphathela amabali anjalo angamabali athetha izinto ezenzekayo ekuhlaleni. Unethemba lokuba ungaza nayiphi na inguqu kule nkqubo? Owona msebenzi ungamandla ku-Cutting Edge kukuba siphande izinto ezenzekayo ebantwini ekuhlaleni ngoko eyona nto ingamandla kufuneka siyenzile kukusebenza nangakumbi ukuba yi-voice yabahlali sithethele abantu sivakalise izinto abantu ekudala bekhala ngazo ngokuthina umsebenzi wethu kukuzizisa ezo zinto ezo ngaphambili. Abahlali abanamakhwiniba okanye esinokuthi abanidingayo njengo-Cutting Edge bangaqhagamshelana nani njani? Siyafumaneka singu-Cutting Edge ku-Facebook ipage yethu ngu-Cutting Edge ku-Facebook siyafumaneka naku-X lowo ke wayesakuba ngu-Twitter @Cutting Edge siphinde sifumaneke ke napha ku-TikTok singu-SABC Cutting Edge. Ungaphoswa ke mbukelile inkqubo ye-Cutting Edge neza kudlala ngentsimbi yesi-9 ngokuhlwa nje sibambe ngazo zozibini. Iindaba azipheli mawethu koko utshaba lixesha side siphinde sidibane kwixesha elizayo kamnandi.